Dumela mmui, e fihlile nako. Kajeno hape re o mema hore o be le rona ho hashtag ke Mollelwa Poetry Session. Nna lebitso la ka ke Thuli Baby, ke tholwana moletsane ka sebele. Kajeno re boetse hape re utlisetsa diroki tse nang le boqhetseke tse buang ka puo e monate e hlwekileng ya Sesotho. Hela, ske wa fetwa hle ba bahlano kaofela. Empa e re pele ke senya nako ke qale ka wa pele a hlahetse ntho tsa hae tsa tumeng ka tsona. Halala. Ha ke le dumedise. Nna ke Tshiamo Jane. Ke pitsa hape Black Mona Lisa Kgosatsana ya Bonono, ke seroki. Ke dula hona mona Bloemfontein Kgotsong. Ke bile le lerato la dithothokiso ha ne re shoota papadi e nngwe ya Kalaneng, and then bane ba batla motho a tla ba ngollang poem, and then ke be ke qala ke ngola and re be re phatlalatsa, and then batho ba e rata. So ke ka ho ke le ka qetella ke se ke ngola tse ding hape tse ngata. Ke a leboha. Ngwana moshanyana ha ntse ya tla a hola, sentse a rutwa ho thola. Le ha moya o solla hantle a qeta le hoa, ho thwe ntjhanyana thola ngwanaka tsoa. Batla o tsheya banana, batla o seba. Le ha terata e ka o seya papa, o seke wa bokolla. Le ha o ka tswa mokola ngwanaka, e tswe monna ke nku halli, ebe o wa di kwalla thabonyana ha salla. Ebe jwale o a tlallana, bohale ba kotodi kallana. Jwale hoba o se a hodile, e se ka jwale o fetohile. A re mme ha ke iketse, ke a tseba eka ke mohlekefetsi fela ha ke iketse. Ke a tshwana le bona ha ke ikgethe. Mme ke imetswe fela ha ke iketse. Ke hloka ho bua, empa kgalefo ya ka ya mpusa. Ngwana moshanyana ha ntse ya tla a hola. Ka tlhekefetso ho lekane, ke ne ke nahana o molekane fela o mpusa ka nkane. Ke ne ke le moputswa ha ke hane, yaba o fetola fane ka ba wa hao. Ra dumellana ra tola ka pela batswadi ba ka le ba hao hore saka ke sa hao. Jwale o mpusa ha hao, o sotla ka bana ba hao. Sheba ditshila matsohong a hao. Ke thaba le ho sheba ho tshepa wena ke a dieya. I'm using my voice for a woman with no choice. I hope you hear the noise. Ho lekane, kwanele. Ao hoja o ne o tseba wena ngwanaka, ma hlomola kapa ke re o dikeledi. Ka mehla ha ke o nahana ke bona dinaledi. Ngwanaka ke tlo hlokomela ka eng ha ke na le dikgaitsedi. Phelo ba ka bo batapo e kare se hatsetse. Butle se ka utlisa pelo ka pele, e tla re ha ke fihla sepetlele ho tla be ho se ho thwe ha o phele. Tjhenkalla ke moluile wena ngwanaka, hoba ke qhaduwe ke bohle ke tjhole yena mmangwane wa ka. Tjhe moshanyana tla helesa bokamoso ba ka. Ke hopola a re wa nthata, yaba rato la hae le yang fahla. Sheba hana jwale o se o le wa ka. Tjhe hoja o no tseba wena ngwanaka. Ke a leboha. Kgotsong bana beso, ka lebitso ke nna Dimakatso Hlalele. Ke hlaha ho tswa Welkom Matjhabeng, Free State. Nna ka bokgutshwanyane nkare ke titjhere, ke ruta bana, mme ke motho ya nang le tjantjello ya ho boloka setso sa rona sa Sesotho le puo ya rona ya Sesotho. Ha ke ne ke tla ke ntse ke hola, ke ne ke bona batho ba bangata ba rata dipuo tse ding, ebile ho le bonolo ho bona ho tshwaetswa ke mefuta e meng ya batho. Re qetelletse le hore le ha re bua, motho ha sa kgona hore a bue Sesotho se lefi. Jwale ho tla ha ka mona, ke tlile hobane ke batla ho bontsha le bana bao e leng hore ke a ba ruta
hore ntho ena ha se pale fela e buang. Puo ho na le mo yang, puo e a bopa. Ra itseba ka puo. Ha o tseba rona o tswa kae, o a tseba mo yang teng. Ke rata puo ya ka, ke rata Basotho, mme ke mona hore ke tlo le kgothatsa le lona hore ha e se maobane la ka jeno le tla o thabela. Ke bua ka dirithi tse ntshetseng moraho tse lekang ho ntshulafaletsa bophelo. Phelo baka bo tletse bo fielwane, bo makalo le bopotso. Ke leka ka matla ho lebala mathata, maima, maqakabetsi ya ka, ke leka ka matla ho hahamalla pele ke antse kgatselle setholeng. Empa ke motshwaruwa, ke tshwerwe ke leleme la hao. Ke hloka ho itshwasolla. Ke hlokofaditswe, ke hlekefeditswe ke ntse ke jere sekgobo. Nyene le bosiu o sale teng ho nkgoba. O hweletsa kodi tsa ka ko ntsametse fatshe lohle le utlwe. O ntabola pelo, o ntsudisa boleng. Ke setse ke qhitsa madi. Na ke tsatsi la kahlolo ya ka? Na o mo ahlodi? Na ke lefiswa hoba ke ile ka ikgodisa boinotshing baka? Hoja ho ne ho se jwalo, o ne o keke wa ntseba. Hoja ho ne ho se jwalo, o ne o keke wa nkutlwa ntho ye nthate. Kgetho ke ya hao. Ha e le nna ke nka bohato, ke phamisa mapheo a phelo baka, ke bitsa ya ka kgotso. Ke nka bohato, ke kgosatsana tloholo sa letsatsi, ke tawana ha ke le betla khupa. Sala o tsoramisa mokoko kalaneng. Sala o bala kgaketlana tsa kgudu ya metsi yona e boetse metsing. Ha e le nna Dimakatso, ke lokolohile. Nka bohato. Ena e ke tlo etsa thothokiso ha se kgale ke ngotse. Jwale he ke kore ke ditlamorao tsa coronavirus. O tsodisitse lefatshe, wa pepesa bofela ba lona, wa ebola riti sa lona, wa haola ka dikontinente, wa hasaka tsa hao diqhenqhe. Bona seo se entseng. Bona ho hloka boitshwaro ha hao. O khothometsa mamati, o kena o sa kokota, o itshohlometsa o sa mengwa, o senya merero ya batho. Foto wa fotola dikamano tsa batho. Robo wa robakella morui, mofo le moruo wa naha. Wena le boroboro mokakalane mokekella o reneketswang o sarene ha o morena. O hlwibitse dinatla, o ketotse marena. O hlomphollotse bahlomphehi, bahlalifi, batho ba bohlokwa. Wa hlikimanya meralo, wa hlakola dikamano. O re hlanoletse se re le mahlaswa, ba bang se re le mahlanya. Re tletse lehloyo, re kopane dihloho. Ha bohlokwa ke ho hlola hloko bona bo re hlekefetsang, e re boa hlolla ra ela hloko. Ke re o jele rato la ka sa hapula ho etla, wa itatswa monwana e ka reng o jele wa hlabula monokotshwai.
ke masodi ke mamphemphemphentshepo ke itlhakole ke maoma ke otlwanyene le bosiu ke disaletse mosadi ya kwallong ke ntetekeng ha letšhaba le ha le ya madubatsana kemelo thoko ha inthusi phoso ke ho tlamelwa tlung pheko ke ntate ho monyoha mobung o batang ho namolela lefung le diatleng tsa hao bona marothatswana ho tswalwa molomong wa hao jo a kotsi e ka monatsa khina motsama wa matso a hao tlalong laka hatlela metsotswana e mashopedi nke ke tsaonyaole ke re tumelo ke tebe le batho teng tse tshileng o lese moratuwa wa ka o lese rato la ka ke o hloile godumo mme tsa setšhaba bona seo se entseng o nkgalletse lelapa wena o senang beno ha ke sene le wena o hloka mekgwa ba re mofuta ha nkgwe ka nko e se qoba la kwai wena o mofuta ofe wa pubudi o ikgakantseng ka sutu ya mokgohlane e reng beso ba kgohlela ra kgohlana o re kgohlisitse mangwele mokakalane mokekella o renekeswang o sa rene le kakalatsa lefatshe hathola haritu bona masisapelo a wasileng a batho masea a hloka masika a rona magabunyane khotso le khutso ha di tsebe polwana di balea mesemeng di mathela pauleng e ka ba khotso ya khale e thola halakae e ka ba le roteletswa kang ha madila dilane a kwalletswe mokokotlo wa ka o tshileng ke shala le hlinneng ha le timi ntswela wona le pohomela le tsebentsa bo tsebe tutu le ha o ka ikgakanya ka ya mokgohlane sutu le wena o emetswe ke ya hao phupu ha o gapa e tlang ho keleketla re satla keteka ho la hao lefu le ka mora tse sekete dilemo sekwele o se bue bona seo se entseng bona seo o se bakileng Dumelang, lebitso la ka ke Thaba Morobane, content producer ho Lesedi FM. Na utlwile taba tse monate tsa SABC Plus app. E ka ba na o so e downloadile, iketsetse molemo. Downloada SABC Plus app, o be le tshebeletso tsa tseo di ratang tsa television, o be le tshebeletso tsa tseo di ratang tsa radio ho SABC Plus app. Hohle mo ka bang teng. Iketsetse molemo. SABC Plus app, monate monyaka thabo ka nako tsohle. He ka ske ka natefelwa mmui e ka ba wena mo leng teng o natefetse go le o kae mamela he sola pele o no kene ho marangrang a rona a Lesedi FM ho #ke Mollelwa poetry session ha re a fella hona mono fela ke a tshepa hore mono mo leng teng o batla ho utlwa ho ya pele hore na ke tshwereng tsatsing lena ha re tswele pele re o fe seo re se tshwereng ke itse wa tshisa ka pitseng ena ya #ke Mollelwa poetry session. Dumelang ka lebitso ke Siphesihle Zwane ho tswa motseng wa Bulkambush Qwaqwa. I'm a poet. My love for poetry was ignited by the love for language.
especially English language, and also hearing the style tsa writing tsa bo Henry, H.W. Longfellow, bo Maya Angelou. So, thank you. The caged bird. The caged bird stands at the back of the wind and floats downstream till the current ends and dips his wings in the orange sun rays and dares to claim the sky. But a bird that stalks down his narrow cage can seldom see through his bars of rage. His wings are clipped and his feet are tied. So he opens his throat to sing. The caged bird sings with a fearful thrill of the things unknown, but long for still. And his tune is heard on a distant hill. For the caged bird sings of freedom. The free bird thinks of another breeze, and the trade winds soft through the sighing trees, and the fat worms waiting on a dawn bright lawn, and he names the sky his own. But the caged bird stands on the grave of trims. His shadow shouts on the nightmare screams. His wings are clipped and his feet are tied. So he opens his throat to sing. The caged bird sings with a fearful thrill of the things unknown, but long for still. And his tune is heard on the distant hill. For the caged bird sings of freedom. The day is done, and the darkness falls from the wings of night as a feather is wafted from an eagle in his flight. I see the lights of the village gleam through the rain and the mist, and a feeling of sadness comes over me that my soul cannot resist. A feeling of sadness and longing that is not akin to pain and resembles sorrow only as the mist resembles the rain. Come, read to me some poems, some simple and heartfelt lay that shall soothe this restless feeling and banish the thoughts of day. Not from the grand old masters, not from the bar sublime, whose distant footsteps echo through the corridors of time. For like strains of martial music, your mighty thoughts suggest life's endless toil and endeavor. And tonight, I long for rest. Read from some humbler poet whose songs gush from his heart, as showers from the clouds of summer or tears from the eyelids start. Then read from the treasured volume the poem of thy choice, and lend to the rhyme of the poet the beauty of thy voice. And the night shall be filled with music, and shall be infested with the beauties of the day, shall fold their tents like the Arabs, and as silently steal away. Dumelang, ka lebitso ke Masabasa Letseka. Ke tla mona Bloemfontein Caleb Motshabi. Nna ke na re ke e sale ke tswala ke sentse ke rata dithothokiso. Ene ha ke na hore ke ne ke nahana hore ke tlo ba poet. Next. Nna ke ne ke nahana hore ke tlo ba mongodi wa dibuka. Ka qala one day ka COVID, ke plane le COVID. Ho hloketse mosebetsi mmo. Ba re Masabata ra kopa go itse kodi ya malla. Ha ke tla qala ho ema ka pela batho ka COVID, ke bua ka ngwanyana na bolwa ke COVID he. Ka etsa. Ho hlokala nkgonwe mo mosebetsing. Wa thoma Masabata kodi ya malla. Ka e betsa. Ka re wena man. Ke wela ka mona. Yaba ka bona hore le rato la ka ke lena. Ka re why not? Ho lekane. Ke enso ke sa se etsang. Ke ho kae mo ke sa fitlang.
ke lekile ka hohle ho mamela, ke lekile ka hohle ho kgotsofatsa. Ke setse le meedi eo ke neng ke sa tlameha ho e tshela ka lebaka fela la ho batla ho kgotsofatsa, empa ekare ke ntse ke kga metsi ka sefe. O sotlile moya wa ka, wa o hulanya hara ditshehlo, ka laha sello sa mmokotsane, ka hloka ya ka mphumulang dikeledi. Sena tsohle ha di etsahala, ke ne ke tiisitse meno, ke nahana hore ho tla loka, empa ha ho ka hwa loka. Empa kaofela sena tsohle ha di etsahala, ho fihlela moo ke reng ke utlwile. Ho lekane, o hlokisitse pelo ya ka thabo nako e telele, o kentse pelo ya ka ka hara phapusi e lefifi nako e telele, ke sa tsebe hore na ke ya pele kapa ke ya morao. Ke utlwile. Ho lekane. Lerato. Atjhe, nna ka nnete ha ke sa tseba. Ke lekile ho phenyekolla kelello le maikutlo a ka, ho batlana le lentswe lena lerato, mpa ke thole letho. Mmele wa ka o thefulehile, ke sitwa ho phamisa maoto, ke o hloka boroko. Ke lekana le ho batlana lentswe lena lerato, mpa ke thole letho. Taba ke ena moeteng, re ne re le maratong, re ratana ho le monate, ebile re kgotswa ke dinonyana tsa lehodimo. Ho etsahalang? Ho etsahetseng ka seno re se arolelana nna le wena? Ho etsahetseng ka ditshepiso tsa mohla monene? Toro ya ka le wena yona o reng ka yona? Empa tjhe, ke a le tshaba lerato. Thank you, ke a leboha. Dumelang. Lebitso la ka ke Thabo, the bundle of joy, Mokone. Sebudi sa hao sa re a thella, afternoon drive, manda ho fihlela Labohlano, o renga bararo ho fihlela ho renga ya botshelela. Bona ba fetu nna ka lebitso ke Lebo Mawela, ha re kopane jwalo ho re a thella afternoon drive show, ho tloha ka hora ya boraro ho isa ho reng ya botshelela baba. Mamedi ke nna la ke Tsheapati Qacha, ho re a thella the afternoon drive. Kopana le nna mono ka tsa dipapadi tla be ko neletsa tsona hafung e nngwe le e nngwe ya hora. Ko neletse tsona jwale ko kopanye le ba o soka ba kopana le bona tshebeletsong ena le Sedi FM. Re a thella tsa dipapadi le la ke Tsheapati Qacha. Hey, ka utlwa mmui a bua a re yo monate o mo e ka reng ka o phuthela ka kobo le nna ke ikutlwa jwalo fela. Mamela he, o se ke wa lebala hore haeba o batla dikgatiso tsena tsa hashtag ke Mollelwa Poetry Session, wena iketsetse molemo ya mane ho SABC Plus app, o tla fumana dintho kaofela mono. He ho monate, ha re tswele pele mmui, ha ke batle o santsane o futhumetse ebe jwale ke ntse ke ya kwana le kwana ka ditaba. Ha se seo ke se batlang seno. Ha re utlwe hore na seroki sa rona sa o qetela se re tshwaretseng. He ho a tjhesa mo mamedi motla le dibaki tsene ka reng ka dinka ka di lahlela kwana. He halala ha re mutlehle. Dumelang, ka lebitso ke Mpho Hlahatsi, ke tswa Stekspruit motseng wa Makalakaleng. Lerato la bothothokisi le qadile ke santsane ke le sekolong se tlase bo dilemo tse 14 jwalo. Ke rata ho ngola dikodi tsa malla haholo ha ona le mafu motseng. Hona jwale hore e tle ebe ke entse buka ya dithothokiso, ho la etsahala hore ka selemo sa 2020 ho fihlela ka selemo sa 2022 ke iphumane ke le tjhankaneng ka tlasa mabaka a bophelo. Mme ha ntse ke le tjhankaneng mono ke teng mo ke ileng ka fumana morolo
wa hore e tle ebe ke ngotse buka ya dithothokiso e nang le dithothokiso tse 25 moo ebang tse ding tsa tsona dithothokisetso ke tlo di etsa ka jeno ke di qotsitse bukeng eo ya ka. Ke a leboha. Boikarabelo. Kopa boikarabelo ho morena hoba mpho tsohle di tswa ho yena, hoba ke yena thebe le thuso ya rona, ke yena tshepo ya rona. Boikarabelo ke neo. Boikarabelo ha se thuto ka phapusing. Bo a tswalwa le motho boikarabelo. Bo mading, bo kelellong ya tlhaho boikarabelo. Ha o na le boikarabelo o tla ja monono. Lefatsheng o tla nyakalla. Thakeng tsa hao o tla ba mohlala. Tlhompho le thoriso di tla o aparela. Nina keletso tsa boatla. Ikgetheletse molemo tse bohlale fela. Tataiswa ke thapelo le dithoko. Boikarabelo ke letlotlo le sa feleng. Ho hloka boikarabelo ke boatla. Ho hloka boikarabelo ho lebisa timelong. Ho hloka boikarabelo ke bohlaswa. Ho hloka boikarabelo ho tlisetsa tello thakeng tsa hao. Lesa ho hlahlathela motjha. Ipokelletse o be le seriti bophelong. Lesa makoko. Lesa boikgantsho. Ikarabelle bophelong. O tsebe ho ba mohlodi. Boikarabelo ke lefa le sa feleng. Boikarabelo ke motlotlo wa motho. Boikarabelo ke mohlala o motle. Eba le boikarabelo o fetohe senatla. Ekaba ke neng? Ekaba ke neng mohla kgotso e tla fihla? Ekaba ke neng mohla thabo le nyakallo? Mohla ke tla ja poqo ka hlanaka. Mohla kganya le lesedi di tla nkaparela. Ekaba ke neng mohla tshibollo e phatlallang? Mohla bongodi le boqapi di tsebahalang. Ekaba ke neng mohla neo le dineo di pabolang? Mohla makgabane a ka a nketsang motlotlo. Ekaba ke neng? Mohla tjhaba seso se fumanang tsebo. Ekaba ke neng? Mohla se fumanang masokotso. Ekaba ke neng? Mohla moqhaka o bewang, o hlongwang. Ona wa tlholo wa boipabodi ba dingolwa tsa Sesotho. Ekaba ke neng? Ekaba ke neng mohla mabitso a balwang? Mohla le nna ke utlwang ke balwa. Hona hara dikgalala tsa bongodi ba Sesotho. Hona hara dikakapa, hara dikwankwetla, hara diqhobane. Ekaba ke neng? Nkgopole morena. Lefifing le letshuletsho nka tshepamang. Lefifing le letshuletsho nka tshabela kae? Ke tshabela ho wena ya mpupileng. Ke tshepela ho wena ya ntsebileng pele. Lefifing le letshuletsho le mofuteng o kgopo. Jo, ke bitsa ho wena mmoloki. Ke mefutafuta, ke meraberabe. Jo, tjhankaneng ho matetetso ho boima. Empa nna ke o foseditse kang? Wena Ramasedi mmupi wa ka. Ekaba nna ke ya jwang? Ana wa mpona tsietsing e. Nkgauhele mmoloki ke o tshepile. Nketsetse ka mohau ha ke tsebe letho. Haeba ke o foseditse ntshwarele. Senkgaleme ka kgalefo ke a kopa. Tsietsing tsa letswalo ke bitsa ho wena nthuse morena.
Mamela Thapelo o nkutlwe o nkgauhele ka lereko. Nketsetse ka mosa, nketsetse ka mohau. Bodibeng ba mahlomola ke bitsa ho wena. Nkgopole morena ke a timela. Rumela mangeloi a hao bo kgabariele. Nkapese ka matla ke mofokodi wa hao. Le ha ke kgeseha Jehova, haraba etsa dibi o mpone o nkgethe. Nketsetse mohlolo o nthate le nna bitso la ka le ngolwe. Nketsetse ka mohau wa hao. Ke nku e lahlehileng sakeng la hao. Sinnele baditjhaba ke a rapela. Simphuralle, sinkwenehele, simphethohele. Mpokelletse jwalo ka mabele a qhalanang. Sentshwantshe le lehela seruwa. Sentshwantshe le bese le qhalaneng. Kapa yona peo ya mofoka. Hoja nka hlomela ka beha hape. Se lahle tshepo ho nna ho morena. Le ha ke hodile ke sa le monyenyane ho wena. Nka pese ka mapheo a manyeloi a hao. A nkime ke tle ke tswalwe botjha. Nkgopole morena. Diteboho ho Modimo Ramasedi. Diteboho ho Rammoloki Ramahodimo. Diteboho ho Radinaledi Tlatlamatjholo. Diteboho le ho lona bana beso. Ho lona ba ntsebileng nakong tse thata. Hara lefifi la masetla dibete. Hara kgohlo pakeng tsa ho shesha ha noka. Qhubu le nkuka ke hloka matla. Ke re helehele ho lona tjhaba sa Rantsho. Ke re madume le diteboho ho lona. Ho lona bana ba Thari dimomotela. Ka thapelo tsa lona ke lebisa diteboho. Hoja le siyo e kabe ke monyetsi. Sa metsi a pula ke monyetsi lehlabatheng. Ke le pale ya maobane dingolweng. Philo bona nke ke ka itjarisa bona. Diteboho ho metswalle sebele. Motswalle ke motswalle neng. Motswalle ke motswalle nakong tsa masisa pelo. E seng motswalle mmotwana phepheletsane. Diteboho ho Phutheho e kgabane. Makatolike bana ba Maria ya halalelang. Ke re moleko o hlolwa ka thapelo. Ke mokatolike. Pula, nala le ka moso dikwankwetla. Hela mui, wa tseba ba re kopano e monate empa karohano e bohloko. Ke se ke ikutlwang ke le sona ha ke lokela ho arohana le wena mona ho hashtag ke Mollelwa Poetry Session. Empa bekeng e tlang o ske wa fetwa hobane hashtag ke Mollelwa Poetry Session e tla bentse e tswela pele ka diroki tse nang le boqhetseke ba puo. Nna ke Tholwana Moletsane, ke Thuli Baby ka sebele. Kopana le nna lenaneong la Itlhabolle Manta ho fihlela la bohlano ho tloha ho reng ya borobong ho fihlela ho reng ya 12. Re go ithabisa.